All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 kipan a hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n Chinggou Niang apat la tualleng ngaihna, thuthak lakkhawm simna banah, na awng puanna i nei ding uh. A masapen in Chinggou Niang apan, Heina Peuh Ah chih la i ngai masa ding uh. Singgam lei a, a hei mi za tamte, pianna gam lei mu bang ngai ven chi uh. Singgam gam lei pal in na lun zong in, pianna Zogam na ngai aw a na e. Heina peuh a mil thei lou ding, pianna gam lei Zogam nuam aw. Na sung a leng Zo lei von ten nuam sa. Heina peuh a ka gam ngai aw chi uh. Pianna gam lei, huih hi le Zo sik tu. Tu sing le la, a va le silpak te. A gam tul sing, lim nuai aw nuam na e. Tu sian mang aw, na siam Zogam nuam e. Heina peuh a ngil thei lou ding, pianna gam lei Zogam nuam aw. Na sung a leng Zo lei von ten nuam sa. Heina peuh a ka gam ngai aw chi uh. Pianna gam lei, pi le pu chin le tuak. Nopna dahna, tuang tung zong khawl khawm zel. Lia le tangte, nun nuam a khawl khawmna. Singgam lei a, tul nawn mai ding ka hia. Heina peuh a ngil thei lou ding, pianna gam lei Zogam nuam aw. Na sung a leng Zo lei von ten nuam sa. Heina peuh a ka gam ngai aw chi uh. Heina peuh a ka gam ngai aw chi uh. All India Radio Imphal, Chinkhotuan Tonsing in thuthak lakkhawm a sim. Health Department Manipur a Additional Director and Spokesperson Dr. Hoirom Susikumar Mangang in zani tak a thusuah taklat dan in a paita dakkal 24 sungin mi 64, pasal 39, numei 25 banah Central Armed Police Force 34, RIMS apan 41, JNIMS apan 46, SDH Jiribam apan khat leh Imphal West RAT apan 10, COVID-19 vei thak muhkhiak in om nawn uhi. Amaute Imphal West District apan 25, Thoubal apan 23, Kakching apan nih, Chandel apan nga, Tamenglong apan khat leh Imphal East District apan giat hi uh. Tamenglong apan mi khat kia state dang a hong pai hi a, a dang 63 teng khualzin khiakna neilou ngen hi uhi. A paisa dakkal 24 sung mah in mi 48, JNIMS apan li, Meitram CCC apan giat, Senapati apan li, Tamenglong apan thum, RD Wing apan 12 leh Jiribam AR apan 17, COVID-19 a damsiang pawtsak in om uh. Tuni tan a vei khat teng 3018 pata a, a dam siang 1814 a om banah a vei lel 1197 om in, misi teng sagih pata hi. A dam siang rate za ah 60.1 bial tung ta hi. Nagaland a COVID-19 vei pung tou zel in zan tan in a vei muh tam ni pen hi ding in, a vei thak 276 muhkhiak in om hi. Dimapur a vei muh tam pen in om, zan a a vei 276 lak ah Armed Forces 214, mundang apan hongpai 52, galmatawng a pang nga banah mi toh kithuah kha nga hi uhi. Nagaland a zan tan in mi 659 dam kik in, 1538 in natna vei lel uhi. Meghalaya a zan in COVID-19 vei thak 15 om a, 66 dam siang ta hi. East Khasi Hills apan kua, mi nautang nga tel in muhsuah hi a, Armed Forces apan nih leh BSF lak apan nih mah tel hi. Meghalaya in COVID-19 vei lel 582 nei hi in, Health a thuneituten zan in gen uh. Meghalaya a gawm in COVID-19 vei 917 om ta a, hiai lak ah mi 330 dam siang ta in mi nga si hi. Tripura Chief Minister Biplab Kumar Deb zan a a kitestna result negative hi. Bangteng hileh Chief Minister ni 7 sung home quarantine in om lai ding. Tuih tungtawn in Deb in inn apan sem ding hi'n puang. A innkuanpih mi nih COVID-19 a vei nung ua amah a om tuam ahi. Huchi hun sung in Tripura sorkar in containment zone 193 sung ah full lockdown August 31 tan koih dingin hihsa uhi. Nagaland Wokha District sung Lokhuti khua a teng kum 25 upa Richard Yanthan in a state ua dia lohchinna tun in COVID Civil Service Examination 2017 zan a result kipuang ah position 133 na in pang hi. Kum 13 vengveng ngak nung a Naga candidate lohchingte list a tuan a state a dia vualzohna khat ahi. Kohima a AIR thuthak saite toh a houlimna uah Richard in exam a pass kipahna leh lamdang sakna dim ahihdan leh rank hial lak ding kilamen lou hi'n gen hi. UPSC exam haksa leh lohchinna dia kidantanna nei ahih banah lohchinna hahpan leh hoih kul hi'n zong gen hi. Naga candidate te kiang a tuabang exam thei dia hihtheihna nei vek a gen in naktakin pang un chi'n vaikhak hi. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio in Richard Yanthan lohchinna tungah a kipahpih thu puang hi. Mizoram ah Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi nuai ah louneitu 129,000 ten sum muhna hamphatna nei uhi. Prime Minister Kisan phualpi sorkar panlakna a bawl hi a, lounei mite kum teng a panpihna in dangka 600 piak hi zel hi. Karnataka zan in COVID-19 vei thak 6128 om a, ni khat a dia a kimuh tam ni pen ahi. A state a vei khat teng 145,830 pata hi. July 30 in 6128 ni khat in a vei ana om ta hi. Hospital tuamtuam apan damsiang leng 6777 om ta in, Bengaluru khopi ah zan in 4274 pawtsak in om. A damsiang teng 69,272 pata in, zan a misi 110 a om thak toh a si teng 2704 pha hi. Mumbai leh a kimlak a tuni toh a kizom in ni nih sung vuah naktakin zu hi. Mumbai mun tuamtuam a vuah tam mahmah. Mumbai leh a kimlak a mun niamte leng tui in tum vek ta. Mumbai, Thane leh Raigad a vuahpi zu lai ding hi'n Met Department in theihsakna thusuah bawl hi. State leh Union Territory ten Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana 2 nuai ah tuni tan in antang ton nuai 44 a tam pokhe ta uh. Consumer Affairs Ministry in hiai scheme nuai ah maktaduai 81 a tang ding mite kiang ah antang ton nuai 201 hawm hi ding chi'n gen. Innkuan maktaduai 19 te kiang ah ton nuai 12 a tam chana leng hawm hi ding hi. Gamsung a COVID-19 damkik rate a khep in sang ta hi. Tulel in a damsiang 123000 om hi. Za a damkik rate 66.3 bial tung ta. First lockdown kipat apan si thei dinmun rate za a 2.1 bial tungsuk hi. Health Secretary Rajesh Bhushan in si thei dinmun rate naktak in kiamsak a, maktaduai nih val test khit hita chi. A paita dakkal 24 sungin 660,000 test khit hi a, India COVID-19 natna ziakin kum 60 vual dingte za a 50 si in, kum 45 apan 60 kal mi za a 37 si ua, pasal za a 68 si in, numei za a 32 si uh chi'n gen. Bihar State a tuilian in olam nawt a, dakkal 24 sungin Bihar mal lam a mi nuai sagih valte'n tuilian thuak ta in, Madhepura leh Saharsa district nihte tuilian in a sukkhak district a puan in om hi. Prime Minister Narendra Modi Ram Temple Ayodhya a lamna ding toh kisai a Bhumi Pujan kikhopna tuni'n tel hi. Aman suangphum honna leh Sri Ram Janmabhoomi Mandir toh kisai a postal stamp honna leng nei hi. Bhumi Puja kikhopna sunnung dak 12 leh a kim in kipan a, dak 12 leh minute 45 in zoh in om hi. Mikhual 175 banah sakhua tawndan tuamtuam apan mi siangthou 135 leng tel uhi. India Prime Minister Narendra Modi in Beirut khopi a thil puak zak ziak a van leh hinna a manthat thu ah kiguih leh dahhuai sak thu gen hi. Sihna tuak innkuanpihte leh a liamte thuakpih leh thumpih ahihdan zong gen hi. Lebanon khopi Beirut a zan nitak in thil puak zak thupi tak om a, a tawmpen in mi 70 si in 4000 val liam uhi. Lebanese khopi a thil puak zak in tukvelh susia in leitual naktak in singling hi. Video a kimu dan in khopi a meikhu lak ah meikuang pawt in meikhu in dim a puahzakna in zui hi. Hospital te leh building tamtak leng kisia hi. Eastern Mediterranean a Cyprus tuikulh gam kilometer 240 a gamla tan ah a puah ging kiza hi. Official ten kum 6 sung puakzak thei thil kikoih khawm ziak hi'n ngou. President Michel Aoun in ammonium nitrate bitlou taka 2750 koih pom theih hilou chi'n gen. Thil puahzak ziak suizui hi lala Lebanon Supreme Defense Council in hiai bang thil tunga kihel khate nak thei pen a gawt hi dingin gen hi. Sri Lanka a a 16na Parliament a member 225 ding kitelna Covid laka health guideline hoihtaka zui kawmin tuni'n nei uh. Kitelna tu zing dak 7 in kipan a nitaklam dak 5 in zou ding uhi. Tuni a dinga thuthak lakkhawm i simkhiak theih uh hiai teng ahi. A banah Chinggo Niang apan Na Gel Ngam Diam chih la i ngai zom ding uh. Dam san maw, sing dang san e, na sang min zong ka lou ngam lou. Aw mal bang hon lou uh, aw sam bang i zalna. Na hong puanna i nei ding uh. CRPF sunga sem ding a nuai a bang post lak hi ding hi. Sub Inspector Staff Nurse 175, Assistant Sub Inspector Pharmacist 84, Assistant Sub Inspector Lab Tech 64, HC Physiotherapy 88, HC Junior X-ray Assistant 84, CT Cook Safai Karmachari 245. Kum 18 apan 30, relaxation, solkal dan bawl bangin om ding. Siamna, pawl 10, 12, ahihkeileh technical degree nei. Last date online, August 31, 2020 tan. Thuchian, www.crpf.gov.in ah et theih ding hi. Na ong i puan theih uh hiai teng ahi. Covid-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzuau thehzaktu in pang ken. Thubelhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website apan la zel inla, Covid-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. Covid-19 vei dam kikte ten bawl mai louin, thu hoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. A banah Tongsan Ngaih Aw chih la, Chinggo Niang apan i ngaizom ding uh hun om lai tengah. Ngai aw, koi kuang sawl bang heina hi dia, dia, kei lungsuan theng maw e, ngai aw. Nang lou sim leitung a kei zuan hong nem di, om lou nang bek hi chiat a, pal Tongsan Ngai Aw. All India Radio Imphal, zingchiang thuthak lakhawm simna leh Dimngaihlu leh Lawma pan la tual leh ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 in toh kiton in i hun uh bei nawn ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.